lovers, balik lagi ke Pumping Talk with Roto-Router. Nah, hari ini Pumping Talk mau bahas apa ya? Hari ini kita mau ngebahas tentang kesalahan yang sering terjadi pada instalasi pipa sesuai dengan pengalaman yang dialami oleh Roto-Router Indonesia. Siapa ya narasumber kita hari ini? Yuk kita samperin yuk. Nah, udah ketemu nih kita sama narasumbernya. Perkenalkan, narasumber kita kali ini adalah supervisor produksi kita, yaitu Bapak Stefan. Say hello. Halo Roto Lovers. Yeay. Hari ini kita akan bahas kesalahan dalam instalasi pipa. Nah, apa aja sih kesalahan-kesalahan yang umum nih Pak biasanya pada instalasi pipa? Setiap manusia punya kesalahan, Mbak Lady. Waduh, jadi galau. Iya, kadang Mbak Lady untuk kesalahan yang kita di Roto-Router sering alami gitu. Sering temui, lihat lah, sering sering temui temui ya. gitu, yang sering kita jumpai. Heeh. Gitu kan. Jadi bukan hanya fans aja yang sering dijumpai. Ya ampun, Tapi ketika kita bekerja di Roto-Router banyak temuan. banyak juga. Kita observasi saudara-saudara. Nah, kenapa tuh Pak? Yang sering ditemuin seperti apa tuh Pak? Yang sering ditemui salah satu contoh aja dulu ya. Iya. Itu misalkan ketika penyambungan pipa. Kenapa kalau penyambungan pipa itu Pak? Harusnya itu dia pakai sok. Pakai gitu. sok. Antar pipa, jadi harus ada sok untuk menyambungnya Bu Lady. Oh, tapi kesalahannya di mana tuh Pak? Yang kita lihat itu ketika Roto-Router bekerja, banyak pipa yang disambung dengan cara dibakar. Oh, dengan cara dibakar. Mungkin ini kebiasaan udah dari turun-temurun dari zaman dulu kali ya, Pak. Tapi dilanjutkan, udah salah tapi tetap dilanjutkan, biasa. Tapi itu rata-rata ditemukan di Indonesia ya, Pak. Iya. Nah, apalagi nih, Pak? Tadi yang pertama, yang kedua apalagi nih, Pak? Yang kedua itu yang sering kita temui ya Bu Lady ya. Itu penggunaan reducer. Itu apa? Kebanyakan itu di air kotor sekarang itu malah dari pipa besar Ya. ke pipa kecil. Oh. Itu jadi bisa dibilang nantinya akan menimbulkan permasalahan kemampetan. Oh gitu, kalau untuk pipa air kotor lebih baik dari pipa yang kecil ke pipa yang besar ya, Pak? Iya, malah misalkan dari pipa 2 ke pipa 4 in. Oh gitu. Lebih baik itu, jangan malah dibalik. Dari pipa 4 in ke pipa 2 in. Itu yang salah. Oh gitu, berarti dia kebalikan dari instalasi pipa air bersih ya Pak. Yang dari pusatnya itu biasanya dari yang gede, terus makin ke rumah itu jadi kecil, terus nanti ke keran Betul. malah makin lebih kecil ya Pak. Betul. Nah, seringkali orang itu salah guys, ternyata ngikutin malah yang instalasi pipa air bersih. Kalau yang namanya air bersih, nah kalau kita yang kita sebut air bersih itu menurut Roto-Router yang benar itu yang Go Green itu lebih baik menggunakan PDAM. Nah, kita nggak di endorse ya sama PDAM ya. Tapi karena konsepnya kan Go Green dan airnya udah standar untuk air minum gitu. Jadi kandungan-kandungannya itu nggak mungkin, maksudnya bakalan menimbulkan kemampatan karena airnya udah standar untuk air minum. Nah, seringkali kita temukan, ini sekilas info ya guys, seringkali kendala yang kita temukan di Roto-Router ini kalau biasanya pakai air tanah, karena kita kan nggak tahu kandungan tanah itu ada apa aja, belum lagi mesti pakai filter segala macam itu untuk beli sendiri. Nah, itu bakalan terjadi kemampetan nih guys sama salurannya. Nah, apalagi tuh Pak, jangan sampai kebalik ya, instalasi air bersih malah jadi instalasi air kotor. Nah Pak, standarnya untuk wastafel itu berapa sih Pak harusnya untuk ukuran pipanya? Kalau kita ketahui bersama gitu ya, untuk pipa wastafel pastinya di 1/4. 1/4. Minimal itu ya. Itu minimal. Jangan pakai sampai juga yang pakai yang 1 in atau yang setengah in. Kenapa tuh Pak kalau pakai yang itu? Ya nanti kotoran-kotorannya nggak kebuang. Oh gitu, bakalan nyangkut-nyangkut. Betul. Gitu. Lah kalau kita di Roto-Router itu kan ketika pembersihan misalkan mampet malah tidak bisa dibersihkan nanti malah salurannya. tidak bisa dibersih. Ya bahaya dong. Kalau Betul. mampet harus ganti pipa. Ganti pipa biayanya mahal. lebih mahal lagi nanti. Nah, terus kemudian kalau ini tadi kita bahas wastafel nih. Nah, kalau untuk yang di lantai-lantai itu floor drain itu ukuran pipanya harusnya berapa, Pak? Kalau Minimalnya, untuk floor minimal. drain ya, minimal bisa di 2 in gitu.
Bisa diduain. Kalau misalnya saya mau satuin gimana? Jangan juga, nanti itu malah ketika mampet susah juga dikerjain. Oh, kemungkinan untuk penumpukan kotorannya lebih ini dan sulit untuk dibersihkan juga Iya. gitu ya Pak. Nah, ada lagi nggak Pak biasanya kendala-kendala yang ditemui dalam instalasi pipa itu Pak? Yang kemudian yang ketiga yang pernah diketemui itu penggunaan T Sambungan. gitu. Yang sambungannya tadi? Iya, T, penggunaan T itu sambungan tadi ya. Jadi Kenapa salah? harus penggunaannya itu T-way yang ke arah saluran pembuangan. Kalau misalnya kalau pakai T aja kenapa? Untuk penggunaan alatnya nanti ketika ada maintenance Untuk itu lebih susah. ke maintenance-nya bakalan Betul. jadi susah gitu. Betul. Biasanya emang kalau yang T itu fungsinya buat apa Pak? Ya sebenarnya untuk menyambung juga gitu kan. Tapi fungsinya untuk penyambungan apa gitu? Penyambungan di pipa air kotor juga bisa gitu. Hanya saja nanti untuk maintenance itu yang susah sekali dikerjakan. Susahnya itu nanti bakalan berdampak seperti apa Pak? Dia bisa kerusakan pipa, malah bisa bolong kerusakan nanti. pipa ya, sayang, bayar lagi kalau udah rusak. Kemudian Sudah itu aja yang suka ditemui oleh rotor. yang sering kita temui seperti itu kesalahan-kesalahan yang terjadi pada instalasi pipa di Indonesia ya. Nah, pesan kita dari Roto-Rooter, pakailah pipa yang berstandar nasional SNI ya. Standar nasional Indonesia. Standar nasional Indonesia. Pakailah pipa yang berstandar nasional, kan ada banyak tuh beberapa brand yang kita nggak bisa sebutkan. Nah, kenapa harus pakai yang standar Indonesia? Seringkali kita temui juga pada customer-customer kita yang mungkin low budget atau seperti apa ya, tapi kan jadinya high risk kalau low budget. Itu jadinya pipa kerupuk-kerupuk apa itu Pak istilahnya? Iya, garing-garing emping. Jadi sekali di maintenance atau itu ketahanannya tidak kuat guys, karena dia kan tidak memiliki standar juga untuk ketahanan. Dan juga kalau di dalam tanah itu kan sifatnya basah. Kalau seandainya pakai pipa yang tidak bagus, nanti untuk bisa mudah pecah ya kan Pak, seperti itu. Kalau ganti pipa kan sayang, rugi. Mendingan kita pakai bagus yang dari awal, maintenance-nya juga gampang gitu guys. Itu dulu ya pesan dari Roto-Rooter. See you on next video. Bye. Bye. Call Roto-Rooter, that's the name. And away go troubles down the drain. Roto-Rooter, Roto-Rooter.